Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a melody at taga Zambales. Ngam iti agdama, adda iti pagilyan a Dubai. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Marilu Odlus, Grace Agtina Sales, Jason Rivera, Len Ventura ken Jasmine Rivera. Naganak ko dita season Pangasinan ni Mamang Marieta ken Dolfo Eliana. Kantay anak ko ani Jojo Eliana from Marijoy Eliana iti Riyadh. Amin at taga San Vicente Centro Alaminos City Pangasinan from Renato Reynaldo Jr. Amin at true friends ko kan family Datol from Gina Datol iti Taiwan. Makablaawan ni Mama Degan Malinis, Ronalyn, Remy, Roger kan Romnick nga agdengdengeg ijay Connor Apayaw from Malinis, Remalin, YTC. Shout out kadagiti taga Divisoria, Santiago City, especially Tatay Leonardo ken Nanay Teresita Buen from Benigno Buen ti Bahrain. Kakabsat ko dito'y Singapore, Dalorna ken Tessie from Rodalina Sagid. Grace Ancheta ken Ronnie nga agkasar inton April 3 and 4 ken maawis amin a pamilyami from Ronnie Kanaway. Anak ko ada Jessa May, Jonah May, Johnson ken Justin from Grace P. De La Cruz. Nilakay ko nga Arnold,
Manong Pampi, kandagito ipag ko dito'y Alaminos, Pangasinan, from Charmaine Kalimlim. Makablaawan pa'y dapapasami kan Mama Shirley Jacinto dita San Mateo, Isabela, from Jacinto Wensor, U. Juliana family iti Nueva Vizcaya ni Ate Estela kan Uncle Rudy kan ti Pavelin family dita Isabela from Jane Pavelin. Makablaawan ni Amboy Tamayo iti Patak Burgos, Ilocos Sur from Jovert Namyon. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Melody. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Melody manang taga Sambalesak ngam adaak itan iti pagilyan a Dubai. Balasang akpailaeng iti edad ko at 30 ngam adapadas ko a napasamak idi agtawan na klaeng iti 22. Agtrab-trabaho ak idi kas office staff ti may sa adakkel a mall iti syudad ti Manila. Dito'y nga rod, arugyak ti pakasaritaak, Manang Emmy. Melody, kumusta ti panagawid mo di probinsyayo? Kumusta nga ni mother mo? Ay, nasaya at mat friend. Ngam talaga nagdanagak, idim bagadang agsakit ni nanang. Siyempre, ura asino niya? Agasam, nabayag ka saan ka nagawid? Sadan to'y padamag kag sakit ni nanang mo? Wan nga Rodrio. Ngam, okay mo ta ni nanang. Kunada nga rod nga aman no mailiw laang kanya kiso akas jay. Imbagak nga ipa-check up ko, ngam di namot kayat. Naimbag ka nun ta nakita na kun. Ay, ang mga nuiliw na ngagpaisukan ka na friend. Agasmot nga minta man no abulan adi ka nakaawid. Siyempre, na ikaw nang runay tayo takalangot amaya dayo kang kuwana. Wan nga rod Uray siyak, mailiwak mo't Ngam, amumot anagado ti trabaho tayo ita a peak season. Kun nga rod. Madanagan nga rod si ka. Awangan ko na kung saan ka pa makasangpet. Natambakan tan iti trabaho, friend. Agyaman na ka, tasi ka tinangaramid ka dagiti daduma at trabaho. Diyak namin ninamnama dahi diya mapasamak ka ni nanang. Ay, mimbag laangan takas day laang. Isa ang nakasubliak adagos ito syudad. Well, back to work ka nga rod na friend. Mailiwan din ka nagiti paperworks mo. Wan nga rod, kalpasan ti bakasyon, trabaho manan, Rio. Rio, ani di sayang gusang amang mangag ko? Ay na, Melody. At ako na sumangpot a bisita tayo dito yung mall. Ha? Sino ka no? Apay akas la excited amin dagiti katrabahuan tayo. Sumangpot ka nung amin ti anak ta akin kukuha iti mall. Siyempre, itala makita tayo. Isang excited da. Katamom, damag ko abaro ka no ba ita anak ta akin kukuha iti mall. Anya ko mano barupay. Si Kamet. Siyempre, agpa-charming adag iti daddo mga empleyada dito hoy. Uray to pa dagiti sales clerk tayo. Kat excited da na makakita kang kuwana. Di nasaya at no makita tayon. Siguro, umay ag-inspection anya. Tanabayag asaan nga imay dagiti naganak na. Adadan sa kanumot ngamin itay di abroad. Un ka no. Agpapaagas ni sir. Lakay mo't naminan. Kan pati ni ma'am, adamot ni Jai. Inauna ka nung anak dati sumangpad. Naggapumot lang iti abroad. Ay, masapol nga rod asaganaan tayo ti sasangpot na. Amang ano isupay ket din ti agpalin abos tayo.
No kasta nga damot gaya man iji abroad dagiti naganak na. Hello, Tatang. Kumusta kayo ditan? Ni Nanang ngay? Nasayaan mo ti marikrik na ni nanang mo, anak ko. Kung nagtumot na iliw na langgan ka, iso ang nagsakay. Iso nga rod nga imawagak tapno kumusta ak ni Nanang. Ay, nasayaat mo't nga rod taawanan sa gubanit na. Kasla nga rod nagpambar, anak ko. Nakita ka na ka din na nakalangit, iso magmamanungal daw. Bimbag mo tayo. Agyaman na kiti Diyos, Tatang. Kadawian nga mintisan anay ruwam nga awan ka, anak. Itala nga minamayadayo ka kininanang mo. Iso akasta. Agam naragsakin ta nagbakasyon ka kanumot laengan kunana. Pasensya kayo no saan ka makauawid. Ado nga minti trabaho mi ita, nang runak at peak season. Ado ti matrabaho dito yung mall, Tatang. Hindi mo nga ron baybayan tabagim anak ko. Amangan numabaybay am ti salon at mo kapiti ka ado ti trabaho. Saan kayo nagdanag? Kabailak ti trabaho. Kan kabailak kasalwadan ti salunat ko. Nasayaat nga ron no kasta anak ko. Sige nga rodon, Tatang. Ikumustadak tulangan ka ni Nanang. Awan anak ko. Diyak kahit ariingan tapno makainan na. Ibagak tulangan nga imawag ka, Melody. Wan, Tatang. Aganad kay dita Umawag ak tumanan. Bye! Friend, si Mang Putin da anak ta akin kukoy ti mall. Kasta ka di? Sa di nung arugdayan na. At iti bangin ng office. Ngam umaymit lang dito eh. Sa bagay, nakaready tayo mo't amin. Good morning. Good morning, sir. Good morning, sir. Sumak kayo I'm Tristan. Kumusta kayo dito eh? Nasayaat mo't, sir. Nice to finally meet you, sir. Uy nga rod, sir. Ay na, magagaran kami nga rod amin na makakita ka na kayo. Kasta ka di? Actually, alright, Shaq. Excited ako ang makakita kan makamamo ka na kayo amin. Ada ka di problema yun dito eh? Awan, sir. Naanayas ti amin. Saan kayo agdanag? Nasayat nga rin kasta. Siya kami timbaon da pa pang umay mangin maton iti negosyo. So, I'll be staying here for good. Ay. Kasta ka di, sir. Yes. So, kaya't ko ang makita taglawlaw. Can you come with me, miss? Ha? Siya ka di, sir? Melody, sir. Melody tinagan ko. Yes. Sika, Melody. Sumurot ka kada kami. Sikat agbalin a guide mi ti panagrigos mi ti entero amol. Simangpet ti anak ti akin ko kwa iti mall a pagpapaayak man ng Emmy. Excited amin nga empleyado, gaputa italaang nga ada simmang bay a kapamilya ti akin ko kwa ti mall.
Siyak tinapili ni Sir Tristan akadwada amang pasyar iti intero amol. Nasingpat kan approachable ni Sir Tristan, akas matlaang kadagiti naganak na. Ipagarup mi no umay laang pumasyar, ngam tidimi ni namnama, isugaya man ti dinutukan ti amana amang imaton iti mall a pagpapaayak. Melody, agyaman na kiti panang kuyog mo kada kami nagpasyar itindero mall. Awan anyaman na, sir. At least, nakitak dagiti rumbang ang matarimaan dito eh. Kaya talaga kabisadong gaya man tintero amol. Nabayag ka din niya agpapaay dito eh, Melody? Medyo nabayag mo't basitan, sir. Naimbag man ta nakapagbayag ka dito eh. Awan ka diti planom nga umalis iti trabaho? Awan, sir. Nasingpat nga amin nakakadwa ka empleyado dito eh. Uray da kayo nga amo mi. Nang runa ni papam. Awan ti mako nami iti panangimaton na iti mall. Sapay la ko ma. Tamagustuhan yung tumat na siya kung tagbalin na boss yo. Talaga ka di ada kayon ton ti agbalin a boss mi, sir? One Melody. Kaya sapay ko mataawan tagbalin na problema. One gayam. Agyaman nakmanen. Nag-enjoy ak iti panagkuyog ta. Uray siyak mat, sir. Nag-enjoy ak mat. Ta nakaduan kayo kan dagiti daduma kakadwayo. No mabalin la ko mapapanawag iday tayan. Tapno, dua talagan ang nagkuyog. Anya ti kaya tiyo asawan, sir? Awan mat. Aywan. Awan ka diti agungat no na makakita ka datang agsarsarita. Awan mat, sir. Ada ka din boyfriend mo? Pasensya ka no personal na una yung titamdamagakin ka. Diyak ngamin kahit nga dagbalin na problema no kasto nga agsarsarita ta. Awan mat, sir. Kan awan boyfriend ko, sir. Very good. Nasayat mo't nga rin no kasta. O sige, panawan ka pa dito eh. Tadapay naskan nga ramidag. Sige, sir. Agsubliak matan iti ayan ti table ko. Anya tinapasamak, friend. Ha? Anya na pasamak ti kayat mo asawan, Rio. Itay pa yung orayon kang agsubli dito yung office. Nagyaman laang ni sir, gapo iti panangkuyog ko kankwana, anang libot iti intero amol. Kan, adan amwak friend. Talaga gayam ani Sir Tristanon ti dinutukan ti amana, amang imaton dito yung mall. Ison ti agbalin a boss tayo. Talaga? Ay, di ka tagsayatan ngay. Tadan boss tayo agwapo lang aruden. Barupay. Sika talaga. Ang di ka aglibak, Melody. Amok nga amom. Kaya napaliiw mo no kasanuna ka amat-mata ni Sir Tristan. Awan day jay. Talaga anasing patlaang ni Sir Tristan. Ang apay nga tabarupay lang aging gaita. Amang ano napili mo't iti babae? Amo mo't nagiti babak nang. Masapol ajay ka level dati asawaan da. Kan syempre, jay mabalinda nga i-display kadagiti amigo da, wano kapada da a businessman. Ngata? Kan, amom, busy da nga mindagita. Iso siguro nga awan panawon na para iti love life na. Ang nukas pangarikan tagkursunada kang kagat arman na ka. At ka dinamnaman na, friend. Ay, agtala ka man, Rio. Aday ta ka man nun. Tila maim-imagine mo. Bisin mo laangan day ta. Ala, o may kakit din. Mapantan iji kantin, taag lunch tan.
Hi, Melody. Ha? Sir Tristan? Apay nga da kayo ditoy. Kasanoan na amuan nyo no sa dino ti pagnanaadak. Dinamag ko di office. Kan amo ka day off mo. Iso nga, imay ka pinasyar. Oh, di na ka di pastor ken? Ha? Ay, sige, umunag kayo, sir. Thank you. Pasensya kayo dito yung pagnanaadan mi. Awanan yaman na. Sige, sir. Agtugaw kayo. Agyaman nak. Awan gayam. Para kan kadag ito'y asabong ng tsokolate. Ha? Agyaman nak, sir. Melody. Amumot siguro na niya tirantak ito yung umay ko dito eh. Nabayagan na panahon ni awan nobyak. Isa kastadya ko na mo. No, kasano arugyak ti kahit kung ibuksilan gin ka. Anya ka di talaga ti kaya tiyo asawan, sir? Kaya't ko kumatagaram kan ka, Melody. Ha? Saan ka di? Ano yung bagamitin na minsan na panagsarita ta? Nga awan pa'y boyfriend mo? Ken, amo ka na hustuan kan iti edad. Syakmat? Inauna akngam si ka. Iso ano mabalin? Jakon kaya tapagbayagan pa iti panagdaton ko kan ka. Awan mo't problema ti kaadayo ti edadyo kanyak, sir. Nakla-atakla tadyak pagarupan a pagdatunan dak. Ang di kagdanag. Awan mo't dakas na no agaram kayo kanyak, sir. Karbangan nyo dayta. Agyaman ak Melody. Di kagdanag. Sa anak mo't ni agap abura ang mga munaan niya't isungbat mo kanyak. Iti dat-daton kung ayat kun ka. Sapay la ko ma. Tayo ti kabitan na panawan. Maamwakto ko man ti sungbat mo kanyak, Melody. Anya ti kunam, friend? Nagdaton kan ni Sir Tristan? Wan Rio. Amom? Oray no nabiit ko pa anam-amo ni Sir Tristan. Adamot dun sa bali amarikrik para kan kuana. Agayatak mo tan kan kuana, friend. Ay, sus! Katanya pa lang aruturo orayam ngay. Aklo naman ani Sir Tristan. Ay, tumatgayam. O di, go, my friend. Rio? Ay, nagasat ka, friend. Agasam, tagbali na boyfriend mo. Isumutlatakin ko iti mola pagpapaayam. Ken, saan laday ta? Ay, nagwapo pa isik ka. Jakmat ni namnama day ti Rio. Kat agyaman ak unay ti Diyos. Takas ka ni Tristan ti impaay na nga agbalin a boyfriend ko. Nagdaton nga rod kanyak ni Sir Tristan manang Emmy. Jack pulos ni namnama. Taasino ako man no maidilig kadakwada. May saak laeng anano mo nga empleyada iti mall, amay salaeng kadagiti negosyo da. Jack ilibak manang, damo pa'y laapan nakakitak ka ni Sir Tristan, addan sa bali amarikrik-nak para kankwana. Saan aga po ta isukat anak ti sigud a boss ko? No diket nakitak ngamin nga isukat may sa anatakneng ken nasingpet a baro. Aging gaadimtang ti gundaway ajakon nalapdan ti riknak ket inaklon kon ni Tristan.
Agyaman nakta inaklon mo ti datdaton kong ayat Melody. Ay ayatan ka unay. Kat di kan to agbabawi ti panangaklon mo kanya. Ay ayatan ka mat Tristan. Iso na laang taamang no pagarupon dagiti tao at ikinabak nang mula ang tikinayat ko ken ka. Nang runa kat empleyada na klaang. Saan mo panunutan ti ibagati sa bali a tao? Tinapatag, ay ayatan ta titunggal maysa. Tristan, Katap nung mapunas na ita pang panunutam. Manipod ita, saan ka na sumrak ijay mall? Saan ka nagtrabaho ijay? ha? Sana mabalin Tristan. Sana mabalin nga awan trabaho. At dapay dagiti naganak ko asus sustentwak iti probinsya. Kan pangalaak nga iti gastusak para iti pagkasapulak no saan akon nagtrabaho. Siyak ti makaamoy ta amin. Ikan ka ti kwartang aramatam para iti pagkasapulam. Kan para ka dagiti naganak mo. Anya? Ngam Tristan. Awanin ta dupay sa o Melody. Kaya't ko apanitnikan tinalao sa panagayat ko kun ka. Isungar aramidag dagitoy. Kan huwag gayam. Umakar ka iti pagnaidan. Agpabiro ka kiti napimpintas nga apartment a pagyanam. Kat di ka kumagkadkad. Iti kabiitan ng panawan. Umakar kan iti pagnaidan, Melody. Magustuhan ka di matlang ti apartment ni Makara, Melody? Uwan Tristan. Ngam nalawa unay daytoy. Agmay may saakla ang ditoy. Anya lang ang teramidak na awan ka. Dinakmutan kaya tapastra ka ni Mall. Jack kaya ta maamuan dagiti kapada ka businessman at inobyak at may salaga nga empleyado ti mall. Kaya't ko respetaran da ka, akasi pa ng respeto da kanyak. Sa bali alubong ti pagargarawak Melody. Lubong dagiti babaknangken, mabigbig-big at tao. Ado ti kwarta, mapankag shopping. Gatangam ti amin na kayat mo. Kayat ko, manipod ita, agbiag kan kasmay sa arena. Daytay, agtamod ti amin a makakita. Tristan. Tayo ti kabita na panawan. Yamamuka ka dagiti gagayam kan kapada ka businessman. Napintas ka Melody. Kan awan ti makamoy ti nagtaudam. Iso adidan to maamuan. Asaan ka nagtaud itinabak ng apamilya. Hello, Rio? Hello, my friend! Kumusta ka? Ay na, manipod di ka nagtrabaho dito yung mall. Saan tamad na nakikita? Mailiw ako na yun ka, friend. O nga, anyang iti madamag. Kastoy, agmay may saak dito apartment. Kuna ni Tristan arumara ka nung ag-shopping. Nga maamumot asa anak anausam iti kasta, friend. Nakarkaro ko tagmay may saak. Kaya't ko kumamot akadwa ni Tristan nga agpasyar. Kaya't mo asawan, saan kayo na makapaspasyara-dwa? Ni, apay ngay? Makumikom iti trabaho na. Kastoy gayam no businessman ti boyfriend mo. Talaga nga awan panawan na kanyak. Agpaisong ado ti kwartak ngam. Ti presensya na ti kasapulak, friend. Ay na, kaas kamot nga rod friend. Kunak naglaplapos sana nang ti kinaragsak mo ngam kastamot gayam ti sitwasyon mo. Arig na ngayong pupok na ka ni Tristan iti kasta sitwasyon. Naragragsakak mo't laang idagtrab-trabaho akpay laang. Kan simple laang ti panagbiag ko. Ay, kaano kayo ka tinagkalay sa? Awan mo ti dakdakamatan na Rio. Daytapay ti may sama pampanunot ko. Saan samot nga asawa ti kasapulan ni Tristan? Kasla pang display na klaang kadagiti gagayam kan kakadwa na iti negosyo.
Anya nga rutar arami dumita. Ururayat ni Tristan. Ada ka no papanan may apaskan. Ururayak ti isang pet na akawas ko nga aramatag iti paskan. Anya? Kaya't mo asawan? Pati isuot mo? Isu ti masurot? When friend, masamo na kano ti mayan natop nga usarak iti papanan may apaskan. Tapno sa anak kano ama out of place. Ay, anya nga rod nga, ikat kastamot ti lubo nga paggargarawan ti nobyom. Isu nga aganos ka, my friend. Di importante, ay ayatan na ka ni Tristan. Talaga akasta ti aramida, Rio. Wow! Bagay mo talaga ti kawas mo, Melody. Nakapimpindas ka talaga. Sigurado asikan man lang ang tikit kitahin dahil tipas ka na papananta. Kababain sa mo, Tristan. Saan, Melody? Talaga nagpintas ka. Asino ti mga ipagarop? Asaan ka nagtaod iti baknang kan mabigbigbig a pamilya? Tristan, Basta ito adatan iti paskan. Obserbaram ti garaw dagiti asawa dagiti padak a businessman, ha? Tuladem. Tapno saan da amadlaw, nga awan ti ammo may papan iti negosyo. Basta liklikam ti makiinistorya kadakwada. Tapno saan ka may babain. Di mo itulok ang maamwanda. Apintas lagayam taadakin ka. Kat awan na pulos ti ammom may papan iti negosyo. Ken saan ka nagtahod iti baknang ken mabigbigbig a pamilya. Dajayan ni Tristan. Agdutupungdan kadagiti pada na akamang ti mabigbigbig a pamilya. Pinanawan na kundi ito yung agmaymaysa. Kasla akbamban ti dito yung awan kasarsarita na. Kastoy gayam at talaga ti lubong a paggargarawan na. Adon apaskan ti nangisurutan na kanyak. Kat kastoy akanayon ti maobserbarak. Puro negosyo ti pagsasaritaan da. Jakmat nga rod mauawatan. Kalpasan amayam amunak kadakwada. Dinayaw da na pintasak anobya na. Basta ibati naklatan iti may sa asuli. Akaslawan kadwana si mangpot dito eh. Kasla jakon maibturan ti kastoy a klase ti panagbiag. Binig a panagpamarang. Kana palanggwad amin a tao dito eh. Tinasayaat. Agpag na pagnaak. Tapno sa anak a maiken itinangibatyan kanyak ni Tristan. Anya ka matan, Melody. Api-api manaw ko itinang panawakan ka. Kan naalam pa itinakiin inistorya ita asawa ti may nga amigok. Ne, anya ko matidakas na Tristan. Nakiamam mo matlaang ti asawa ti amigom kanyak. Kan nakin inistorya. Day takit nga rod. Nakiin inistorya. Amom kadakat katawaan na ka. Tawan ka no gayam amom may papan iti negosyo. Kan damdamagan da kanyak no anya a pamilya tinagtaudam. Ne, nagsaya at matidi kasarsaritak ti asawa ti amigom. Day tatamom. Di mo amo akat katawaan na ka. Takunen ka kano. Kan awan amom may papan iti negosyo. Apay nga intulok mo pagsasaritaan da ka. Kan katawaan da ka. Tristan? Di mo amo no kasanuda ka alalaisan nagijay plastic at tao.
Nasken ka di pa amaamuan da talagamot ni awan amom may papan iti negosyo? Asi ka talaga ang nagtaod iti nakurapay a pamilya? Aguray ka man, Tristan. Ibain na ka di anobyam? Ah, Sungbatan nak. anya ka din dahil kay bagbaga Melody. Wen no saan laang ti kayat ko nga isungbat mo kanyak, Tristan. Talaga ka di nga ay-ayatan nak. Wen no kayat mo laang nga ipakita ka dagiti amigom nga adanobyam anapintas amabalin mo nga i-display. Wen no ipanakkel ka dakwada. Anya ka din dahil kay bagbagam. Idi pa'y anadlaw ko dayta, Tristan. Amom ka di masaksakitan na kiti pa nagsasaum kanyak. Masapul ka di pa'y ngagtaod dagita abalikas kan ka. Amom no anya tinagtaod ak sakbay nga inaramnak. Amom ang nagtaod ak itinakurapay a pamilya. Kat sa anak akas kada kayo, abak nang kan nagtaod iti mabigbigbig a pamilya. Katanya pa iti sa pulam. Saan ka di nga agbibiyag ka akas rey na ita? Gaputa maipapaay kunti amin nakasapulam. Asaan mo apulos anaramramanan idi saan pa'y adatatag ka relasyon? Wen, maititad mo amin akasapulak. Amin a material abanag ajak pulos na ramanan idi. Ngam amin dagito'y katsak dinawat kan ka, Tristan. Tasaan a kwartawan no material abanag ti kasapulak. No di kat sika. Ti oras mo, ti panawan mo, ti panagayat mo, kas karelasyon ko. Nagtalinaad akas jay ti sitwasyon mi ni Tristan manang Emmy. Naganano sak, gaputa talaga nga ay ayatek tinobyok. Uray sobra-sobran asakit ti marikriknak. Ajak pulos ingkan kano, gaputa kayat kupay nga ikan ti tsansa nga agbaliw ni Tristan. Ngamtay ko nada nga ruden, dumtang ti panawan, amabannog mat ti puso. Nang runa no amin a sakripisyom ken panagayat, ket saan a masupapakan. Nakunak iti bagik, asaan siguro ada kami ti para iti tunggal maysa. Nakisina ken ni Tristan, ket pimanawak iti apartment a pagigyanak. Dito yan a napanagnakak, at talagagayam asaan nak nga ayayatan ni Tristan. Tapulos asaan anangaramid iti addang tapno agsinnobyan kami adwa. Tapno makalipatak, nagaplayak iti trabaho dito'y balasiw taaw kat napagasatan akmat manang. Iso nga aging gaita, addaak dito'y Dubai. Dito'y anam-amok tinagbalin anobyok manang, iso ni Omar. Kat umadanin ti panagkalay sami. Napagnumuan mi nga agawid kami dita Pilipinas, tapno dita amaangay ti kalay sami. Pudno tay kunada manang, ano maisarra ti may sa apagteng ti biyag, adda agururay amas na saysayaat nga ipaay ti namarswa para kan ka. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Melody. Pagayam a Melody, pudno ti kunam, nga amin a sakripisyo, kat adda agururay a supapak na. Kat napasamak ken kadayta pagayam ko. Sapay kumata agnanayonan ti kinaragsakyo iti nobyom, asaan nga agbayag,
kat agbalinton akatakunaynay mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabi